Chrystusa w żłobie położony oczekuje nas. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, cieszyć go, zabawić. Dzień Bożego Narodzenia, radość całego stworzenia. W piękną szatę dziś ubrana, cała ziemia wita Pana. Wita Boga maleńkiego, wystajnie dziś narodzonego. On porzucił tron swój boski, aby z nami dzielić troski. Hej, w gwarnym chorowodzie, gdzie spieszycie w tym pochodzie? Idziemy do stajenki polami, chodź wiewióreczko i ty z nami, dzieciąteczko powitamy. Dzieci moje miłe, tam gdzie światło płonie, narodził się Król Zbawiciel, niech do statku nie wkoruje. Mania.